Welcome dito'y Ilocano Radio Drama Duha ka Libo ug 26. Ti Masakbayan. Ti Managbulod. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ay na, nagpipintas mo tanda kita sa laset kan kurtina, mare. Impaw iti anak ko nga da ijuhong kong dayta, mare. Ay, imbag man. Ada ko mamot anak ko amang ipawit kanyak ti kasta. Addan tumet, mare. Kaanong tupay ngay, mare. Amang nupuraw tuntiwa, saan pa'y anapasamak dayta. Saan ka amaawanan itinamnama, mare? Ay, madamag ko man. Ada ka di gagaraam. Kwa, mare. Buludat ko maman tay blender mo. Ada ngamin i-blender ko ngam. Awan mo't blender ko, mare. Day, si kamat ti masabat ko, Florence. Ay, anya ka di day awit mo? Tayman blender ni Mare Angie, nanang. Na, ay, di ka lang mabaen. Tila mabulbulod mo. Apay, pati kasta mabulod. Apay katasaanan ngay. Ay na, nakapapal man nagiti alikamon da. Nagpipintas, nanang. Ay, saan arumbang nga apalam ida? Gapo, taad na naka-abroad kadakwada. Apay nga tamot amarigrigat kami. Nagbasit ti sweldo ti asawa. Ay, anya pa'y lati sa pulam. Naanos mo ti asawam. Naanos ngagpaiso, ngam di namot maipaidag iti amin na kayat ko, nanang. Ay, anya nga rod ngay. Ay, nasalun at kalakit day. Umanayon apagyamanam dayta iti Diyos. Ngamen, saan kayo mo't nga agbisbisay? Saan ka di katapusan ita? Di mo pa inyawat ti sweldom. Amang ano bagastos mo manan iti awan kas-iskan na banag. Naksayan taing gatangak ni Noli iti sang kairangrang na sapatos. Na, apay ngay nagdisnodo kagim matang. Mabalin pa'y mati sapatos na. Daan ka nga roden. Namin ado ka nga imbaganakan ka. Ngam di mo ingat gatangan. Wen tamabalin pa'y nga rod. Agim impedak, tada kayat ko agatangan nga alikaman diti balay. Umapalak ka dagiti kukumari ka nagpipintas ti alikaman da. Ay na, bakit? Saan ka kumamakiin nartapan kadakwada? Apay kumaasaan ngay? Saan mula ta ida artapan? Taad da mangipawpawit iti kwarta kadakwada? Uray saan ko ida maartapan. Basta da kumamot mako na nga alikaman dito'y balay, anapintas mo't basit. Ay, gapo ka dagita laeng, saan mo nga igatangan iti kasapulan ti anak ta? Di ka pa yan gumatang iti naimas asidan tayo. Ingka man bulodon tay plan sa daninang mga anje, Noli. Bulod manen. Apay di ka ngamin gumatang iti plancha, mami. Abay, nakakanayo na mapan bumulon. Anya ko ba ti kabain mo? Saan mo ka ng tibulodam? Taisublim to inton malpas ko nga usaran. Apay, nanginaunay iti plancha aya. Darod pangaramatak iti inurnong ko akwarta. Para dayjay iti masakbayan tayo. Bulodon nyo amin nga usaray. Saan ka di mabalay nga inton masakbayan sa kay bumulod? Awanan ti ado asao. Igakit din. Mabaina. Umayak man, ninang. Ne, si kamat Noli. Ada ka di ibagam. Ni, madam magayam ti plancha. Apay ka di balong no madama ti plancha. Imbaon nak ngamin ni mami, nga umay ko bulodon ti planchayo. Ado pa'y matipa plancha, tanaurnungan nak. Ay, agsublikan tulangan inton malamuan. Uni na, uno saan? Ibagak anadadael. Tapno di na umay pabulod manan. Saan abaro? Maditi agulbod. Mga numadadaol nga agpaiso. Ay, kasta ka din, na. Sige nga rod, inton malamlatan. Ne, ayan nga iti plan sa, Noli. Madamang agplan-plancha ni ninang, mami. Agsubliak ka no malam. Sapay aramaton ni daddy minton madamdama ti plancha ak akawos na. Di yung ngamin plinan siya di kalman. Busy ak nga rod nagi-deliver kadagiti lupot nga order kanyak online. Ibado nan oray sana na plancha. Nakunas nga rod.
kumaano bang kaglaang ti papanan na. Anya nga ti pagplantsayaw. Inka bumulod, iti sabali aka aruba. Gumatang kay ngamin. Imbag man ta nagkita ta dito'y tiyendaan, nana. Apay. Adda importante nga ibagam. Nana, nangagyo ka din ti birbirngas da iti anak yu ni Florence. Ha? Anya ti iberberngas da. Balasang ka. Ay na, agbubulod, nana. Dayta ti birngas ti anak yu. Saan ka di makagatang iti bukod na nga alikaman? Ay, jakman ammo iti dayjay nga anak ko. Sige, tabagbaga akto. Bareng dumngag. Rumbang laang, nana. Kababain ti kasding aramid na. Agbubulod. Ay, kanayon kumat adilawan. Ang ammo pa yan. Underwear sa laangan ti di na binulod, nana. Alaam da ito ginatang ko a plancha. Tapno di ka bumulbulod. Tapno di da ibaga. Nga underwear laangan ti saan mo kano a binulod. Asino mo tinang ibaga? Nga underwear lang ti saan ko binulod. Pakalugong akman iti ado nga underwear. Di ka laagbain. Dilawan da ka lang arudan iti mading nga aramid mo. Angam sikapay ti masuron. Pudnumot nga men nga agbubulod ka. Di da siguro pinabuludan day tang agsasao, nanang. Ay, asino ti ammom nga agbubulod? Ta ibagam adi da pinabuludan? Amo pay ngay? Apay nga agsaw-saw iti kasta? No maminsan, saan nga agsaw ti tao? No awan makita da nga aramid ti padada a tao. Ti kunayo, talaga kit di nga atidug ti dila na. Iso adi na malapdan ti agsao. Hay, gatol adila. Nagtutulag dagiti kaopisinaak. Umay dain ton Domingo dito'y balay. Ha? Apay nga imanugot ka? Busy ak iti online business ko aluplupot. Saan ko idaan na pagkadkadahan? Kan maysa, maminsan lang mat. Takasangay ko kat nga rod. Ha? Ne, aanya ka diti petsan inton Domingo? Diyak pa'y kat amon ti aldaw kan petsana ita. Ay, hindi takot. Impamaysam ti atensyon mo di ta online business mo. Masapol nga agtrabaho tapno adda maurnong ko. Nagbasit ti sweldom, adu pa'y ti maibawas. Anyala unay ay ati ururnungam. Tapno magatang ko dagiti kas iti alikaman dagiti kukumarek. Ay na, nasken ka di apilitem agaw ateng dagiti banag asaan mo matamagaw at. Tapno lang adda maiparamag mo. Apay ko maasaan? Apalandak tumot dumteng ti panawan. Nanang, irwaryo man dagiti antigo nga alikaman nyo. Apay dagiti antigo nga alikaman. Kasangay gayam nila kay ko inton Domingo. Umay kano dagiti kaopisinaan na. Masapul pintas mo't dagiti alikaman nga pangikak iti saganak. Ay, anya ka di dagiti isaganam. Sigurado nga inom ken pulutan manon ti ad-ado, nanang. Lalaki ka dilaang dagiti umay. Adda pa'y babae Ay, saan lang arud apulutan laang no kasta, anak ko. Masapol amang isagana kamot iti para kadagiti babae. Umay kayon tungarod, tapno adda kaduak nga agluto ken agisagana, nanang. Sigurado makalding tipulutan tayo ito, pray. Ay katariglado, adamot ta impapastor ko akalding. Alak mo tayo imported nga anak ng balay. Ado tayo, Jekay. Uy, sigurado man nga roden nga agranak tayo iti imported nga arak. Oh, nabaya ka dyan, nagpulutan iti kaldirita akin papaitan. Ipapas mo ko indon Domingo. Sigurado bottomless ti sagana, paray. Sana matukol ti aklo ako nada. Ay katun danag mo lakit din aya. Dakkel ti kalding may sakripisyo ko naman. Ay, apaw, unay ka may sakripisyon. Nakaumay ka matmare. Anya ka diti may paikoken ka. Nakita namin dyan nakadisplay nga antigo a picture mo, mare.
Ay, jay ka di adda iti dakkel nga aparador, mare. Uwan mare, mabalin ka di abuludan? Anya? Buludam ti mabuong a pitsar? Mabuong dayjay. Pangusaram ka di, mare. Agkasangay ngamin nila kay ko inton Domingo. Umay dagiti ka opisinaan na. Usaran mi kuma. Kan umay kan tumatan mare. Imbaga no saan ang magasgas, mare. Amumat, antigaw kan mabuong dayjay a pitsar. Di ka agdanag mare. Alwadak to. Basta ikarimasaan ang magasgasan, mare. Uwan mare, ikarik. Apaman amal pasti-pasken. Umay ko isubli adagos. Oops! Ay, ko. Ay, sorry. Agdardarasak namin. Pasensya ka na. Ha? Florence! Si kakadidaytan? Lourdes? Kasla saan ka abimakat Balasang kakadipay? Ay na, addan talong anak ko. Sika, manamot ng anak mo? Adamot ng talo. Jesus, kasabalasang kapay laang iti itsura. Imbagman. Ibagakkan ka ti sekreto. Tapno saan abumakat adagos ti itsuram. Inawis mon samot jay sigod akadalam akasangsangpet na. Anaggapo ijay Spain. Wen nanang, nasingad kami idi. Nga manipod na pan ijay Spain, awanan komunikasyon mi. Idi nagkita kami, inawis ko mata. Ay pasaray kadwampay ide amapan ijay balay. Wen nanang, ngam ita baknangan. No agabay kami, kasla bakbakot akon ngam iso. Ay, anya jay kunap nga intednaken ka. Pagpapintas nanang, tapno sa anak nga aglanglang nga abaket. Ay, no awanan pangalaam inton maibos. Ay, agsublimot lang iti sigod ta itsuram. Iso nga rod nga agurnungak, tainton mangrugi nga agkurot-rot ti kudil ti rupak. Ada pagpa-facelift ko, tapno napintasak latta, nanang. Ay, sabalilatta ti panirigam iti biyag. Day talabagim unay ti patpatgem. Anya ngay, naipan mo ka di amin dagiti masapsapul dagiti agiinom ijay salas. Addan ijay ti pulutan da nanang, adamot tan ijay dagiti inuman da nga arak. Adda ka din ijay dagiti binulod mo ang nagpipinta sa baso. Wen nanang, awan da pay laeng na i-display kong dagiti napipintas a baso ijay lamisaan. Ikam nga rudan dyan napintas a pitser iti Diyos. Taipan mo ijay salas. Wen nanang, ikakon. Sige. Adday ta, nakarga akon. Ipan ko ijayan. Masigurado kadayawan dati kinapintas ti pitser. Inakon. Ne, ada kamot gayam. Agtugo ka pa ya. Ti pitser nga gamo. Kaing ingas ti pitser nga inalak ijay Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo? Gayam? Masiguradong adayawan dati kinapintas ti pitser. Hinakon. Ne, ada kamot gayam. Agtugaw ka ba ya? Ti pitser nga gamo. Kaing ingas ti pitser nga inalak ijay Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo? Gayam? Wan, gayam. Insangpot ko idi na odya panagawid ko. Imbag man, tanaadaan ka iti kasta pitser? Ha? Naira na la siguro gayam. Ala, intan iti ayan dagiti grupo, dagiti babae. Okay. Kablaawak pa iti asawam, iti panagkasangay na. Mami, nabartak dagiti ka opisinaan ni daddy. Bayam idaan na, agawid dan to dagitan. Nag-aawid ang dagiti daduma. Nabati pa dagiti nabartak. Agawid dan to no mamunawan da. Agdungdung sada nga minan ka. Ado man ang ti isubli a binulod yo. Pinggan, baso, picture.
Ang daduma pa eh. Saan ka kadi anatagari anak ko? Ang mga nood na makang abinulod laang gayam dagiti na usar. Dakas, ayan naman manda binulod yun, inus usaryo dito balay. Basta, jak kayat ama amwanda ang nagbulod aklaan. Kasla ni Manang Lourdes ti masabat ko Manang Lourdes! Sika ka di dayta? Imbag man ta mabigbig na, nga oray mano atawan adinak nakita. Dayta kalid kun kinapintas mo ti saan abasta malipatan, Manang. Una yan, ta kinapintas. Agpay sumat. Adaman damaga. Naggapukan samot iti balay ti agbubulod. Agbubulod, kunam. Ada ka din binulod na, adi na insubli? Ay, dayta ti jak ammo. Basta ti ammo kat amin agamit na, panay binulod. Ay, saan ada kas ti bumulod? Nulakot ammo nga isubli. Agyamanak iti panangsa nga ilim kadag iti katarabawak bakit? Ita, ti agi subli kadag iti binulod tayo, ti into na rin yung kaninanang. Kukwak ko maamin dagita abulod. Nagpipintas da. Ay na, saan mo kumamanan nga almanan dagita abulod? Agi subli kayo kit din. Agim pedak man, tapno makagatang aktumat. Basta saan ka unay nga agkirmet. Di ka pa'y makagatang iti naimas matataraon. Kasi dagiti ubing. Agsidata yun to ka din, numagatang ko ti kayat ko agatangan. Wen, saan adakas tagimpen? Ngam no imutam ti bagim, daytan ti madi. Saan tayo mo't nagbisbisin na? Nanang, apay no ije balay milaangan ti pagyanan ti refyo. Total, dua kayo laang mo't kanitatang. Madin sa amin ang jiref mi. Ay, anya ngay ti usaran me, no ijay balay yung agyan ti ref. Di umay kayon tumakiref, nanang. Ay, saan mabalain? Syakit de nga da ref na ti umay makiref? Alamot tun nanang. Ay, da kayo ti umay makiref. Napigpigsa kayo mutlaan nga umay dito'y balay. Kan umay mangala iti iparefyo. Saan ko pa'y ngarod nga umaisubli dagiti bulod ko kan kaaplato, nanang? Na, di pa'y awanan ti kargato'y aparador anang alaam. Basta, una pa'y dagiti dadduma abulod, nanang. Apay adi ka makain na. Tay ngarod bulod ko apit, sir. Nabuong. Anya, kasano na pasamak tayta? Apay ngamin adi mo insubli adagos. Mapan ko kumaisubli. Nakabad ka kiti ukisti sabay di dalan. Napatugawak at natinag iti kalsada di pitser. Ay, kasano pa itadaytan? Awan siguro tikas di amagatang ta. Di ikarigatan ta ti agbirok iti kasukat ti nabuong. Ay, sigurado lakit di. Anangin na day ta aklase ti pitcher ta antigo. Isu a display lang ni kumare. Masapul asukatan ta Ay, gastos manan daytoy. Ay, inanusam lakuman nga inusar dagiti simple di tang alikaman. Anya nga ita? Ay, paggastusan dayto yun. Ne, agturong kan samot di tabalay da Florence. Jak kamit mauray nga isubli na ti binulod na picture. Inakalaan. Binulod na ti pitser nga inusar da edi kasangay nila kay na. Kasta nga rod, binulod na sakbay ti kasangay. Naibaga ti anak daan na panda kano nagbiro ket iti pitser. Natinag sa kano ket nabuong. Ay sus, amangan no ti pitser mo day jay. Anya? Dandani nga minsan kung ay pabulod day jay kat. Api nga min nga impabulod mo no nanginamot a klase ti pitser. Imbag ano da masarakan dakas jay a pitcher. Naggapoy di Hong Kong day jay. Ipabayad mo no awan masarakan dakas jay. Nakasarakan niyo mutlang itikas jay apitser ngay. Iti balay tinaggapo iti Hong Kong, nanang. Ha, Imbag lakit din tanagbayat anang ilako. Isuna lang tanagnina. ay, naalalam dayta.
Gapo takayat mo nga agparamag kadagiti katrabahuan ti asawam. Naggastos ka adina oras. Anya nga rod ngay nanang, alangan mo't nga ipausar ko ti ordinaryo a plastik. Pakaragsakam ka di ti mangipalastog iti saan mo met ako kwa. Ay, man-mano kamot a klase tao. Basta, jak kayat nga asi-asi a tao ti panagkitkita da kanyak, nanang. Si kaman lang ti makaam mo. Ay, bukod mo a panirigan dayta. Hanggang saan mo't nga umno. Isublik mo ti bulbuludok. Ti madi, no saan ko nga amo ti agisubli. Ay, nga uray aw-awagan da ka, iti agbubulod. Oray man umatidog ti dila da nga agchismis. Awan bibiyang ko. Kada kumamanan kas dya kasangay, paray. Apay kumangawan ngay. Ito nagkasangay ka. Agpaparti ka mo ta iti kalding. Awan to pa'y kalding ko. Uray awan kalding mo. Tadamot magatang. Ay, di mo sa mo amutay kunada ana imimas ti libre, ngam ti magatang. Ay, imposible dayta. Pagsasaulang dayta. Hanggang, sa dino nga tayo ti pangalaan to iti libre. Ay, awan pangalaam iti libre. Malaksid no takawam. Napait no takaw. Ay, saan laan napait? Basol, kunam gidi Nole, napanan ni mamem. Diyak mo Ngem, ibabaw nakabumulod iti batya. Ano na ti batya? Saan ka ding adda batya tayo? Ada nakita nga imbilag na abatya. Ay, unayin ti inam. Nalaing agbulod. Di pa ilan nadidigra. Apay dakas ti agbulod. Saan matkit di? Ngam no bulodom mat amin nga usaram. Kababain. Awan siguro bain ni mami No ibaon na amapan bumulod, mababainak. Agungot tumat no jak mapan. Gayam. Imbag man, tay may kamot pimasyar dito balay. Mabayag ka kadipay dito pagilyan tayo, gaya? Saan matunay? At dapay ngamin ipagnak a papeles. Kasta ka di? Imbag man, tanakadanon kay di Espanya. Naswertsak nga rod. Ija matan tinagkitaan mi iti asawak. May sa a negosyante. Negosyante? Bak nang ngarod no kasta? Ay, imbag man? Saan matkit di abak ng unay? Ngem, at least, magatang ko amin na kayat ko. Ay na, makapaapal ka mo't gayam. Kasando ti papan mo ijay Spain? Nag-training aklang mat akas caregiver. Ijay ka di adagos tinapanam? Itipay sa bali a pagilyan. Idi adag kasapulan iti caregiver, nagaplayak ijay, kat napagasata na. Nasukatan ka din ni mamim tinabuong na abulod na barok. Wala na. Naggapo iti balay dayjay. Kaya naggapo ka ni Hong Kong. Imbag agpada tinaggapoy jay Hong Kong kan ti binulod na. Jak amu Apay damdamagan nyo nana. Damagak laang barok. Apay akas din ni mamim, agbubulod. Damagan yung tukon ko nana. Jak amu ti sungbat ti saludsudyo. Tapno saan akanayon nga agbulod, gumatang kumangamin iti gamit na. Ibagak to aday taken ko Saan mo nga idandano na, ang mga no agungot? Apay nga rin nga yung baganyo kanyak nana. Ibagak atap na muna. Inakon! Imanawan ti ubing. Ay, ibaganan tukit din. Dangag ko ti saritaan yu iti inaanak ko. Ay, kwa. Kayat ko laang mat nga. Maawatak ti kayat mo asawan. Nga may mayat no ni Mary Florence tinang ibagaam. Isumat laang idanon na. Abangan no sa balit ti panangibaga ti ubing kat agriri kayo. Apay ko mga agriri, kat pudnumat nga agbubulod jay tao. Di kat mabain iti kasjay nga aramid na. Ala, labasan ka pa'y nga rod dito arubayan niyo. Mami,
Gumatang ka kano iti alikaman mo tapno di ka agbulbulod. Asino tinang ibagakan ka iti kastat at tirit-tirat ti dila na? Nalipatak tinagan na. Hanggang may mayat tapno di ka nagbulbulod. Imposible adi mo ammo no asino tinang ibagakan ka. Ala, ibagam, no di mo kayat akaungat ka. Kwa? Di mo tiri-tira na ti dila na. Ibagam, kunak nga rod. No di mo pala ibagam, makaraman ka kanyakon. Ni kwa ngay. Ni... Di ngay wawagan da iti chismusa. Ni chismosa abitin niya? Bitin niya. Aywan. Di mapapain tapod no timbaga na, mami. Na, isakit mo na dyan babae? Ay, agoray ka man? Ay, papa na, mami. Day, apay akas ti jarmaw. Kaslada ka apam. Mapan ko man rautan day jay chismosa abitin niya? Day, di ka man Florence. Kayat mo ka di nga ikanda ka manan iti sabali abernas. Anya ko maaberngas, nanang. Ay kayat mo ka di nga awagan da ka iti apapera, wano kibor. Ay, masapon nga ipapas ko ti unget ko iti day jay chismosa. Gita kay... Ay, saan anak ko? Agsubli ka ditoy. Na, di na kon intal-talak ni Florence. Anya ti imbagam iti anak ko? Isakit ka. Yak kayat nga awagan da ka iti agbubulod. Awan bibiyang mo nagbubuludak. Apay, ada binulod ko ken ka? Ay, kwa, awan. Matlagayam. Apay nga rod makibibiyang ka ngay. Apay amarurod ka ngay. Ibagbagak laang matipod no. Anya ko matipod no? Saan kan nga agin gidiam mo? Tamo mo no anya ti ibirbir ngas dakan ka. No anyaman ti birbir ngas da kanya, awan bibiyang mon. Ay nasaan ko abibiyangan? Imbagak laang tirumbeng nga aramidem. Intun kwan, tiniriter kon day tadilam. No anyaman ti birngas da kanya, awan bibiyang mo. Saan ko abibiyangan? Imbagak laang tirumbeng nga aramidem. Tiritirok day tadilam makita. Dasam! Apay ti kunam? Di katutupan si kang agbubulod. Na, agkuray ka man. Pungutan ka man laangan. Anay ko! Adoy matikog! Anay ko sisikat ko. Ibatam tibuok ko no di mo kaya't naiwalagas ka! Das na iwalagas. Kalasan gaya ma! Itong baka man lang! Anay ko, batan. Kaya! Umay ka di pa'y rumaot? Ang agbubulod ka na tangsit! Apay akas ta teacher, mami. Nakarugrugit kang... Ala! Kuso-kuso ti buhok mo akas lagarami. Ayok tayo dyan abitin niya. Ay? Impungot ko. Ngam, intumbanak sanak sinakayan. Kunak namin asaan nyo ang mapantiritiran ti dila na ako na ayaw. Ito, da kayo ti lugas-lugas na. Nagdakalan ti bagina. Saan lagaya masalawasaw tayo dyan babae? Nalaing pa iti wrestling. Saan ka ngamin na mapanrumaraot? Arubayan da pa mismo. Adon to aldaw na kanyak na dyan salawasaw. Nyaman ti aramida, mami. Ang mga nusika man ti parigaton na. Nautbalan sa klaang. Iso na sa kayanak. Ala, Ngam inton maminsan. Jakton ipalubos. Apay, anya jay agdinamag ngay naramin mo. Ingka kanurin naot apinungot ni bitin niya. Angam si kamot titinulid kan sinakayad na. Nautbalan sa klaang nanang. Ngam sana mabalin. Kukwanak itay. Ngam kukwak tumat inton sumaruno. Ay, di ka agar-aramed, Florence. Saan ka arumaot iti masakupan ti may sa akao? No idarom na ka iti trespassing. Anya nga iti maaramidam. Di urayak ang maisarong diti arubaya. Makita na dyan babae. Saan ka nga garamid iti saan nga umnaw? Awan ti makita kadakas nga imbagana. No surutem ti imbagana. Pagsayatan mutlaang. Kaisopay ti ayunan nyo?
Saan kat asyak nga anak yo? Sa anak akong sentidora nga ina. Makita kat si kati saan arumbang tinaramid na. Ay day takot mapanrumaot iti inaladan ti may sa tao. Masurunak ngamin, iti kinasalawasaw na. Ang anak ko, pudno ti imbaga na. Agumatang ka iti bukod mo nga likaman, tapno di ka bumulbulod. Anya ko matibibiyang na ngay? Ti tao, adi na kayat ti mabyangan. Isu, ti ad-ad da akam mali, ti aramid na. Imbag ta nakita ka dito'y dalan, pare. At dansakat na patag nga ibagam mare. Apay ari naot ka nun ni kumari ni biting niya, pare. Anya? Kanaw? Nasao ngamin ni biting niya, pare. Tsak ngamin mapagsusurot ti istorya ni biting niya. Sige, tadamagak to kan nibagat ko noon niya tinapasamak. Kunak ano ammom, iso nagdamagakken ka, pare. Amang ano idi nakapanaw ako ni Jay Balay. Nalabit nga rod, pare. Madama nga min ti istorya ni biting niya, di ta sango ti tiyangge, iso nangngeg ko. Sige, maray. Tayo nakmandamagan kan nibagat ko. Sige, pare. Day, apay ngagdardaras ka magmag na barok. Nanang, nadamag yu ka din. Ti maipapan iti panagapa da Florence kan bitin niya. Ay, won barok. Ay may mayat no ti asawam ti pagdamagam. Saan kumot na nakita no kasanuda nagapa? Ni kanumat Florence tinapan iji balay da bitin niya. Won. Ay, bagbagaam di asawam. Binagbagaak. Ngam ipeteng na ti madi arason na. Sige nga ron, nanang. Adda nga ta ni Florence iji balay. Amang ano adamanan na panan na. Pinanawak itay. Bareng saan api manaw. Bakit? Anya tinapasamak kada kayo kan ni bitin niya. Ha? Ammo mon ti damag, kat kagapgapom lang iji opisina? Tinapasamak, ti kayat ko amaamuan. Abe ang nagapa kayo? Man nakibiyang mo't ngamin. Awan mo ti binulod ko kankwana. Imbaga nakit din kaninoli ag gumatangak kano iti alikamon ko. Dakas kadiday tang imbagana. Ti inaramid mo nga iraraot. Mangipakita ti kinaawan urbanidad mo. Dayjay abitin niya ti pangibagaam nga awan urbanidad na. Ay na. Adda ka di nagadalam, wenno awan. Saan ka kumamat nga aggaraw, akas laawan pulos nagadalan na. Nadamag mo ka din ti dakkel apas ka na mapasamak, iti pagadalan iti syudad. Ti ka di kaunan ang mapasamak agadering ti pagadalan, ti kayat mo asawan? Wen, amin na naggraduar iti dadya pagadalan iti batch 2000. May imbitaran da. Kas lalom na homecoming. Una, ay saan aya batch 2000 ni bakit mau? Kasano nga mom? Nakita ka dila dawan na iti balayaw. Isupay iti miyos iti pagadalan iti batch da. Nakitam gayam dadya aladawan na. Iduldulin na dadya aladawan. Tamang ipalagip ka no, ti panagbalin na amyos. Aya, ay sigurado laki di amay sa ni bakit mau nga awisan da. Punpunasan nyo maday taladawan nyo, mami. Ay, nagpintas ka di tao. Wan anak, siyak idi ti kapintasan. Iso asyak tinapili amyus. Aging ga ita, napintas ka latta, mami. Pudno ka di anak. Sayang laeng. Takay kayat mo't ni daddy mga agyanak lang dito'y balay para kada kayo nga anak ko. Dagiti nga ta kaadalam, mami. Ayan dangatan. Ay, adon kadakwada ti adda iji balasiw taaw. Nagbabak nang da siguron. Ngam siya, adda aklaang dito'y. Angim sa nabali, ha? Tada kamimot na mangipatpatagkan ka. Da kayo tiliw-liwak anak ko. No sa anak ko man nagsakit idi, nakaturpusak ko mamot. Ha? Arapaap ko ngamin idi ti agbalin nga abugada. Kat, ape adi kay nakaturpos ngay. Natay ngamin day dilolom idin, ken nagsakitak met. Iso asaan akon ang nagtuloy.
Saan ka di a batch 2000 ka? Iti pagadalan? Ay, saan? Batch 1999. Apay ka di? Kung numaysakan to ama awis, iti dakkalapas kan, iti pagadalan. Ay, sayang. Tadyak mabuyang. Ada nga min importante apapanak iti dayjay nga aldaw. Ay, masapul ang makipagkita ak iti opisina ti migrants. Kasta gayam. Amin ka no a batch 2000 kat maawis at tumabuno iti nasawa paskan. May isa ka kadimot? Saan? Naud-udi ak. Da kayo ak ni Mary Florence. Jack pa'y kat malagipan. Gapu iti kabayagnan. May sangarod ni Florence no kasta. Diyak pa'y katambon no mahisa ni Florence. Damagag to man, nagkita kami. Imbag ta nasabat ka, adaman damagag. Anya ka di a batch ka, itinagadalan tayo a pagadalan. Batch 2000. Apay ka di? Ay, sigurado amaysa ka kadag iti maawis at tumabuno iti dakkel apas ken iti pagadalan. Ha? Sino tinang organize? Ada kanubak na ang anang organize iti reunion yo. Kasla alumni. May sa siguro kadag iti kaadalam. Ha? Ay, kasta ka di? Oh, apay analiday ka. Saan ka di arumbang nga maragsakan ka? Agkikita kayo kadag iti sigod a kaadalam? Diyak kaya ti sumangong kadakwada. Tapay mare. Di mo ka di kayat amakita dagiti sigod a kaadalam? Makinistorya ka mat kadakwada ah. Tapno maamwanda sa anak-anak katurpos? Kan sa anak abak nang akas kadakwada? Ay, sus. Saan mo ko mga ay ayon day tabagim? Makiatindar ka kitdi. Saan ka day akaadalam idinibitin niya? Di man ipalagip kanyak da diabitin niya, nanang. Makadadaol iti mood. Ay, nalipatan na mo't ka, tinapasamak itinagbaetan yaw. Iso alipatan matan. Ay, saan ko amalipatan ti panang sakay kan panagtulid-tulid ko, nanang? Ay, nakitak pa'y anakisaukan ka. Angam di mo mat sinungbatan. Pinanawam latan. Po or ti kararuwak ti panagrup-rupa da diya babae. Ay, saan ko maakasta, anak ko? Lipatamon tinapasamak. Kat makiayos ka kankwana. Oray pa'y dua kami laangan ang mabati at tao dito'y lubong. Diyak to kayat akasao. Ay, day tati kunada a pamulinawan a puso. Awan tinasaya at nga itden na, tikasta nga ugalay, anak ko. Oh, anya ka di mo't lang ti desisyon mo, mare. Makiatindar ka. Ama no siyak tulaang ti last class ijay, mare. Ay na, saan mo ko maarumbang nga iba inti kasasad mo iti biyag, mare? Mabainak, mare. Diyak kayat amaamuanda amay sa aklaan nga ordinaryo a tao. Saan da ka matakatawaan no kas bilang? Kan, anya ay ti maganap ko no umatendara. Gastos. Awan mo't napintas akawas ko. Sayangam kit din, ti gundaway mo ang makilangan kadagiti sigod a kaadalam. Kasanon ngay, no agkakangato da aminen, siyak ket saan? Si kamat gayam ti masabat ko, biting niya. Adda ka di ibagam? No maawis ka makiatindar iti reunion yo a batch 2000, mapan ka ka de? Aywan kakaiso na ama minsan laang ama pasamak iti mano atawan. Italaang ama pasamak. Kaadalam gayam ni Mary Florence? Aywan, agkaadalan kami. Ibagam man kit di, tatumabuno kami mo't. Awan ka din ti sakit tinakam mo kan kwa na? Linipat kun ti amin. Gagangay iti biyag ti sagpaminsan asaan a pagkikinnaawatan. Kasta kumamot ni Mary Florence. Saan nga agimula iti sakit tinakam? Aywan gaya, mare. Dinamag ko ni biting niya no matindar iti alumni. Katwan ka no. Umatendar nga oray awan mo't na iturpos na? Saan ka di amabain? Kaya't nakano akalangan dagiti sigod a kaadalan niyo. Dilakat agbainan.
Imbaga na pa'y kit di nga ibagak kanukan ka tao matender ka mat. Na, takarkaritan nak sa day babae Jesus, saan mat nga takas tamare? Kaya't na siguro akumpleto kayo inton madanon day tangal daw. Anya nga ta? Umatendarak nga ta? Wenno saan? Diyak ngamin kaya ti paatiw iti day abitin niya kat. Saan kumamat ani bitin niya ti makagapo? Ano apay nga umatindar ka mare? Kaya't nagsiguro apasikatan ti awanan bain. Saan mat akas ta ti panagkitak mare? Awan sakit tinakam na ken ka. Nay, apay abalikid ka balikid. Anya ka diti pakariribukam. Karkaritan nak ngamin day abitin niya. Kasan wa karkaritan ako nam? Ay, di mo kunain ang makiapa kamanan kan kwa na. Saan nga apa ti pangkarkaritan na kanya? No saan nga apa? Anya nga ron ti pangkarkaritan na kan ka? Imbaga nakit din ka ni Mari Angie. At tumabuno kami kano iti maangay a reunion, ijay nagadalan mi idi. Ket, kasano kuma nga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramaton dagiti tumabuno. Anya kuma no formal attire? Adu ti maabangan agawn dita, no awan ti gawn mo. Kasano kuma nga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramatan dagiti tumabuno. Anya kuma no formal attire? Adu ti maabangan agawn dita, no awan ti gawn mo. Kayat mo ti mga bang iti kawas ko no kas pangarigan? Addakan ka, no mangabang ka, wenno isaganaam ti gumatang. No gumatang nga, nagnina, saan kung tumot ang mausar? Sayang laeng. Ket, kasano nga rod? Kayat mo matlaang ti umatindar, no awisan da ka? Anya ka dit ibagbagada ang mapasamak iti pagadalan na nagturpusam, anak ko. Kasla alumni homecoming nanang, o may kano aming agkakaadalan iti daytang aldaw. Ay, iti unos ti mano atawan. Italaang nga da nakapanunot iti kasta. Wen nga rod nanang, baknang sa kano ti nakapanunot. Ay nagsaya atin ngay no kasta. Ay kayat na nga iburay ti kinabaknang na. Wen nga rod manmano ti kasta a klase ti tao. Dakkelakit iti magastos na, ta iso kano ti makaammo iti makan. Matlagayam. Apay nga rod nga agdwa-dwa ka at tumabuno. Awan matgayam ti bayadam. Diyak nga rod kayat amaamuan da asa anak abak nang nanang. Damagan da ka di pa'y dagita? Uy, syempre, adalat agdamag Saan amaliklikan dayta? Imbag ta nagsabat ta dito'y danan, Florence. Anya ko matipagimbagan na? Sakayan nakadimanan? Ay na, lipatom ka din, ti panagapat Saan tan nga ubing, tapno agapat amanen. Ada ka di bagam? Ada siguro masapol mo, iso anak isao ka kanyak. Awan masapol ko, kayat kalaang apagdamagan. Anya ko matidamagam? May papanday to iti reunion, iti nagturpusan ta idi high school ta. Saan ka interesado? Saan mo kadi akayat alagipan, dagiti kinaragsak tayo idi kadagiti barkada? Sigurado ade-adal da amin. Idinto taagpada ta saan anak katurpos iti kolehiyo. Ay nasaan aday tati panunutem? Anyangay nga rod, nalpasan ti amin, saanen ang mabaliwan dagiti pasamak. Padasan taman met ti ag-formal attire. Nakitak ang nagsarita kayo kan ni Bitinya, ijay dalan. Imbag, ta saan mo apinanawan? Panawak ko mga rod, ngam nagbaliw ti panunot ko, nanang. Ay, imbag tanasilawan ta panunot mo. Kat di ka manin nakaarami di iti saan nga umnaw. Dakasak ka dila unay, ta ibagayo ang nasilawan ti panunot ko, nanang. Ay, saan mo't, anak ko? Ay, maragsak anak laeng. Tanakisao kamot laengan kan ni Bitinya. Anya ka di tiimbaganakan ka? May papan iti reunion ang mapasamak iti pagadalan ang nagturpusan mi, nanang. Sa bagay,
Agkaadalan kayo mo't ide. Mabalin yu mo't ti agtulag, numapan kayo adwa. No, kas pangarigan mapan kami, masapol nga artapak iti kinapintas, kan kinagarbo iti kawas. Ay, anak ko aya, sabali at talaga ti panagpampanunot mo. At dalatan na italimang amade, di ta kaunggam. Saan kayo ka din naging ginura kanina nabitin niya, mami? Apay anadamag mo dayta, anak. Nasabat ko ngamin itay. Kat kinablawan nak. Inikanak pa'y itinaluom amangga. Saan kami nga agap-apa? Basta, dinaklakit ipakibyangan manan. Apay man nakibiyang? Wan. Uray saan arumbang abyangan? Byangan na. Kasta aya. Ay, napanan ni daddy ngay. Apay asap sa pulom ni dadim. At ang arod nagtulagan mi. Ada yung pagatang ko. Korang man nga rodan, titad na asweldo na, no kasta. Alaga matuloy ka no ti pasken iti pagadalan na nagturpusan ni baget mo, paray. Nakaamuam. Partido ti kaadalan ni baget mo, mangangay iti nasawa pasken. Kasta ka de. Isuumat lagayam. Asika ti umuna ang nakadamagak iti maipapan iti dayta abanag. Amom ka day, abaro pa iti kabagyak amangangay iti paskay. Baro kunam. Gawan, medyo ada diferensya nga may hindi pa nagkita na. Ang bak ng itan ijay Amerika. Isuumat lagayam Akayat na ti aggasto para iti Kananda. Tabarupay. Una, itatanagawid. Siyempre, kaya nakitaan amin makalangan dagiti amin ang nakaadalan na iday. Nadamag mo ka din ti damag ang nadamag ko. Anya dayta adamag. Saan ka di anagaram idikan ka ni Duro nga da diferensya ti matana? Oh, apay ni Doro, nabiyag ka di pay? Nabayag awan damag kan kwa na. Ay na, nagaramot kanyak idi ngam binasted ko. Yak ngamin kursunada. Oray siya. Pinabainak pa'y ay di nagaram kanya. Anya nga iti imbagam anang pabain kan kwa na. Di imbagak ti kastoy. Di ka lagbain. Kita ampay tabagim, sakbay nga agaram ka kanya. Kunak Ay uray siya, kastamot timbagak kan kwa na. Apay ka di analagip mo day di adoro. Sa anak pa'y asigurado. Ngam iso ka no ti organizer iti mapasamak a reunion iti pagadalan. Anya? Imposible. Dakkan mo ti traveling bag mo. Sa dino ka diti papanam? Innakla agbakasyon iti kabagyak ijay Cebu. Imbag man ta makapasyar kay Jay Cebu. Mabayag ka ka di Jay. Depende. Nulakat mayat ti tiyempo kan magustwak ti pagpasyaran ijay. Siyempre, agbayagak. Ngam no saan, agawid akmatlaang ditoy. Adda kan to nga ano maangay ti dakkelapasken ditoy. Ay, saan ko nga amo? Ngam no mairanan to nga addaag, umayak agbuya Adda kumamat tao amayat amang sponsor iti batch mi. Nagmayat kumamat. No agkakabatch tayo kuma, ikarigata. Ang saan man? Ay sus, nagsayangan. Bongga kumakat. Aggagayem tayo idi, nga masan tayo mat ngamin ngagkakaadalan. Agkukuyog tayo lang ang magmagna amapan iti pagadalan. Tawan pa'y idi ti adu-alugan. Sawan itadda pamasahi tayo, kunamkit di Apay tumugaw kang tumakter ka, mami. Adala malaglagip ko anak ko. Anya nga iti malaglagip mo? Para kadagiti nataangan ti pampanunutek. Panawan nakbasit ditoy. Anya nga day tapang panunutom. Tamasapol na panawang kapay. Mariribo ka nak. Iso adinak man kulkulitan. Inak man lagay ayaman, mami. Sige. Ay, bak nang itanday di adoro? Nga adda diferensya ti matana? Kasli imposible. Ang malagip na pa'y nga ti imbagak idikan kwa na. Idinagaram kanya.
Am-amom ka din ni Duro nga adda diferensya ti matana. Diyengay kanayon tayo idi arabakan no magmagna tayo amapan ije pagadalan. Saan ko unay ang malagip ti itsura na? Ti malagip ko, ti kinadat diferensya ti mata na. Kita man lang agpayso ti biag ti tao anya. Mairuruman idi. Ita, big time man. Ado tinangrabak kan kwa na, gapo iti itsura na. Anya ngay ita. Ay na may saak mat anang tagibasit idi kan kwa na. Saan ka kadi ang mabay na sumangon to kan kwa na? Mabainak Ngam kasanong agkidawak iti dispensar no sa anak asumango. Kasta at tinasaya at atao. Dumawat iti dispensar iti nagkamalyan na. Ay na, idi naamwak nga iso ti organizer kan sponsor. Nakarikna ak iti bain. Uray asino nga taan ng tagibasit idi. No madamag na a big time itan ti tinagibasit na, mabain lakit di. Sigurado day Tauray siya, kat kasta ti marikna. Mabalin ka diya si katimangidanon iti daytoy a notice. Wano invitation card sa daytoy. Itad mo kun ni bakit mau. Kentay agnagan iti bitinya. Agkaruba kayaw, sana ya. Ay kat ariglado Dumanon timpawit mo. Inton umay abulan sa dayta paray. Tapno makasagana dagiti masaknan. Sigurado, maragsakan dagiti agkakaadalan inton agkikita da. Ay ke mapantan tumit Ta addan tumit. Transporol ako nada. Maring mabalinta ti makisala. Ang mabalin nga tanga agsala dagiti saan nga alumnos. Mabalin siguro no i-request tayo. Ay, pagsalaan damat nga ta, dagiti adda asawa na. Ay, isalak man to ni bagat ko. Bakit? Awatam ti ipapaitagdagan ka. Anya ka di daytoy? Kitam, noon niya dayta. Ipan kumot dayto yung maysa para kanibitin niya. Apay asikapay ti mangipan, ibaon mo ni Noli. Sana mabalin. Ang mga numapukaw na, uno matinag na. Marugitan tulakid day. Katanya ko ma, pagtakampay dayta. Siya nga rin tinangipiaran da, isu amasapol nga idanon ko iti masaknan. Adakan ka no pagbannugampay nga ipan. Noon niya ti impyarda kanyak, masapol nga idanon ko. Mayak man, bitin niya. Mabit lang, umayan. Ni, si Kamat Manong. Anya ti maipaikokan ka. Kwa, itad ko lang dayto impawit da para kan ka. Ay, adi amanak Manong. Anya ka di daytoy. Lukatam tapno makita. Sige nakon. Unag ka pa'y Saanan? Sana bale. Naitad ko matanday tagan ka. Sige nga rod Manong, kat adi amanak manan. Nay, anya ka di dayta ukradam? Umatindarak nga ta iti daytoy nga okasyon. Anya aya dayta nga okasyon? Diyan nga ibagbagada a reunion iti pagadalan me, nanang. Apay asyak ngay ti damagam. Sika ti mangedeng no umatindar ka wenno saan. Ay nga, anya aya ti pagdwa-dwaam. Diyak nga rod kaya't amaamuan da agagangay lang ti panagbiag ko. Saan nakabaknang. Kan ordinaryo lang nga empleyado ti asawa. Ay, saan aday tatilaped, tapno saan ka nga umatindar. Agpakita kakit di kadagiti kaadalam ide, kat ipakikam, anasalun at kapay. Ni Florence ti masabat ko. Florence, mapan ka kadimot iti awis ti kaadalan ta? Mapan ka kadimot? Kayat ko ti dumawat iti dispenser iti kaadalan ta. Gapu iti panang tagibasit ko kankwa na idi. Maaramid mo day tanog, kita kayo? Wala, apay, sika, saan ka kadi amakarik na iti pan nakakonsensya? Ha? Malagip na pa'y nga taday, Jay?
Imposible adi na malagip. Anya nga tati mapasamak, inton agkikita tayo amin. Nang runa ni Doro nga ada diferensya ti panagkita na. Day ti padaanan ta. Ang bumulod ka kadi iti paggawn mo, wano? Ne, apay adamagam no bumulod akwan no saan? Mangin insulto ka kadi? Ni, apay ko insulto ka. Gapo ka di, tagbubulod ka. Day ti padaanan ta. Ang bumulod ka kadi iti paggawn mo, wano? Apay adamagam no bumulod akwan no saan? Mangin insulto ka kadi? Apay ko insulto ka. Gapo ka di, tagbubulod ka. Awan bibiyang mo no bumulod akwan no saan? Saan ko abibiyangan? Damagak laeng tano adda pagbuludam, bumulod akmet. Tamaminsan laeng mat nga isuot. Jakon gumatang. Jak pay amo no gumatang akwan no mga bangak. No adda mabulod agawn. Nanang, kaduandak man ta, intayo agbirok iti abangan akapintasan agawn. Day, asino ti agkasar ay abangam pay iti gown? Saan a wedding gown, nanang? Aramatek inton alumni homecoming me. Alumni laang, aggown ka pay. Formal nga rod ka no. Iso amasapol asyak ti kapintasan. Ay una yan, arjod kamot launay, anak ko. Apay aya, masapol nga agpasikat ka. Siyak idi ti kapintasan. Masapol nga ita, awan makaartap iti kinapintas ko. Siyak pay laang ti muse. Ay, kaslaad da agparparik na kanyak amaday amapasamak. Gapo iti dayta kina arjod mo. Nagpintas kat abado ti prinsesa daytoy na nakahanger, mami. Napintas ka di matlaang anak. Siyak matlang at ati kapintasan, inton ibadok dayta. Sikat ti mangibado? Di kaslakan to prinsesan no kasta. Siyak to ti sang kakita da, tamayat ti Maris na. Ken adu ti kasla bimalitok nga agbibitin nga artena. Sumilsilap ko naman. Ay, nangina dayta ka, mami. Nangina at talaga ti abang dayta akawas, anak ko. Iso ti kanginaan kadagiti amin nga adda iti shop. Nagpintas ngamin. Imbag ta nagsabat ta dito'y tiyandaan. Intaman mang kita iti abangan ta akawas para iti reunion tayuntok. Adan inabangak akawas ko. Sikan ati mapanmang kita iti abangam. Ala, imbagam kumaa, idinapan ka nagkita tapno nagkuyog na. Kadwak namin ni nanang. Ala, ingkamutan. Agkita kan iti abangam. Ay, sayang. Nagkuyog ta kuma. Tauray agpada ta iti kawas nga abangan. Kasano ko mga agpada no saan ko akayat ti kayat mo? Sa bagay, ang aggidan tanto nga agisubli. Numaymay sa asyap ti pangabangan ta. Kumaa. Nalpasak matan anak kaabang. Manungay ti panangabang mo iti kawas mo. Ha? Kwa. Nalakalaeng. Jay saan anangina ti inlalak. Mamaminsan matlaang nga aramatan. Sige, tainakman mat nga rod mangabang iti simple. Jay saan unangina. Hello, Gayam. Ayan mo ka di ita? Adak, dito si Bungo, gayam. Apay ka di? Kaano ka di nga umay dito lugar tayo? Mabayag pa'y. Apay? Ay, sayang. Ada ko mga masapol ko ken ka. Napatag-unay. Anya ka diti masapol mo? Umayag gayam dita. Taada nalipatak. Ngam agsubliak matla adagos dito eh. Kaano nga rod tiyo umay mo? Umayak man ni Balayo. Ura inton Domingo. Umay kam tulaangan. Sige Gayam. Umayak iti malam. Tapno sigurado nga adda ka. Sige, bye! Barok, bagbaga amman di asawam. Nasa unang amin, amapan kanu agbulod iti alahas ti gayam. Ano na ti alahas, nanang? Aramaten naman siguro inton madanon ti pasken iti pagadalan. Ay, nangina lang arudan ti inabangan na akawas. Ta pinagabang na ti urnong mi. Ay,
Imbagak ajay saan anangin at abangan na. Ang impapilit na gayam. Ay, sa ita, alahas manan ti kalikaguman na. Hay unayin ti asawa kaya. Bagbagaam, tadinak matdenggan. Bareng sikat idenggan na. Una nang, bayan nyo. Taintun sumangpat, bagbagaak. Ay, no kawas ti pagsasaritaan. Amangan no iso ti kagarbuan, tajay kanginaan ti inabangan na. Anya ka di awit mo. Lupot samat. Jayman aramatak intun madanon ti reunion mi iti pagadalan. Mano ka di ti pananggatang mo? Saan ko aginatang? Inabangak laeng. Sayang ngamin no gumatangak pa'y laeng kat maminsan laeng mat amausar. Di nga tamat Mari Florence. Gumatang nga tamat wano mangabang. Adda ka no inabangan na. Kunak nga rod amayat ko ma, no maymay sa asyap tinagabangan mi, tapno agkuyog kami nga agisubli. Nan, kita agman tayo na ba nga makawas? Mabit laeng, tairwar ko iti supot, tapno makitam. Wow! Nagpintas! Bagay mo dayta, tanapu daw ka. Napintas ka di matlaang. Amangan no siyak tumit ti kalaadan iti kawas, intun madanon. Napintasan daytoy. Awanan makunak. Bakit? Anya jay na sa uninanang, abumulod ka kanumanan iti alahas. At damot alahas mo na. Simple lang, kung saan anangin na dagiti alahas ko. Maan ano kuma. Apay, pinartapan ayati alahas day tapas ken. Apay ay akong traendak. Saan mo't ada kayo ti pangbuludak? Iti mo't gayam ko. Ngam kababain, ngayon kagat bumulbulod iti alahas. Awan makita kadakas na. Di mo ka di kayat, asyak to ti center of attraction inton madanon day tang aldaw? Saan abali kumaano kukam? Saan mo't nga road? Kasano ko mga dakukwak kat dinak mo't maigatangan? Kayat ko ti agaramat iti nanginang alahas inton madanon ti reunion. Period. Adugayam, da bakit mo nga kakaadalan, pare? Kung nati kabagyak, nga mga no partsenda pagsasangwan nyo ke baka. Dua kanugayam a seksyon, iso nga aduda. Rinabak ko ti kabagyak. Nga inta agbuya. Ti kunana ke kaslagista ka no. Ay kat, imbag nga ron takabagyam ti sponsor. Iso amabalin talat ti mapan. Ay ko na pare. Nasingpet ta dya kasinsin ko. Ura da diferensya ti mata na. Huwag nga ron, agasaw. Bimak ng iji Amerika. Ay, naggasat nga ro dahil dya kasinsin ko. Ang malas mat numaipapan iti ayat. Una, gamita ta nagbalik bayan. Ke adwa babalasang ti mayat kang kuana. Nang runa ke baknang. Oh, Agpaisot ako na, pare. Adu ita ti rupat kwarta. Sapay kuma. Tanapudno ti matumpungan na abalasang. Ni, da kayo matgayam nana. Papanan nyo. Ay, mapanak man di tabalay da Florence, balasang kaw. Kunak no saan ang makialumnay ni Florence. Mapan matgayam. Ay, nagbaliw mo't ti panunot na. Ay, uray taawan mo't ti bayadan nyo. Ngam no ang kontribusyon kami para iti accommodation. Amangan no saan akon nga umatendar nana. Iso na laeng, tapinili ti sponsor a formal ti kawasyaw. Wan nga ron. Tinaudi pa nagsuot ko iti gown kat iti JS from me. Ita, agkawasak manen iti gown. Ay, maipalagip-lakit nga ron day di apasamak iti biyag ko. Ay, amangan no adda saan mo amabigbeg kadagiti kaadalam. Tamanon atawan adi kay nagkikita. Wan nga ron nana. Manipod nagsisina kami, di nagturpos kami iti high school. Ado kadakwada ti saan kon anakikita. Hello, Gayam. Ada ka din dito yung lugar tayo? Wen ganyam. Umay kan, tagsubliak matlang ijay sibuin tundigan. Wan, umayak. Tanapatag namin ti masapol ko kan ka. Si kalaang ti amok nga daan iti kasapula.
Anya aya day nga ibagbaga makasapulam. Ibagak tunod da akon di tagayam. Mabit lang tagrubwata kon. O sige nga Rod. Orayan ka. O sige, bye! Papanam, apay ngagdardaras ka, maluman. Iti balay ti gayam ko. Adamapan ko alaan iti balay da. Ipabigat mo na, maluman. Adda ka no papanan na inton bigat. Masapul ang maalak ti kalkali kagumakan kwa na. Saan mat siguro nga importante dayta nga ibagam? Apay ko maasan nga importante. Kayat ko nga rod. Ay, kababain nga rod ting kabuludan. Ti agtakaw ti kababain. Isublik mo't laang. Saan ko mo't atagikwaan? Sikaman lang ti makam mo. Natangken ti ulom. Apay, sika, saan ang natangkan ta ulom? Agpada talaang mo ta. Sige, inakit din. Ay, na yan. Napanlat. Ay, nakaro at talaga ti asawak. Umayak man gayam. Ada ka di. Umayan, gayam. Mabitlaan. Umunag ka. Italang nga umay ka manipod na sukatan ti balay mi. Saan ka di? Wan nga rod. Umunagak man, takitaak man, tibalay mo. Wow! Unay kat nagpintas ti balay mo. Milyonarya ka talaga. Nagtinulong kami iti asawak, anang ipadakkel iti sigod a balay mi. Kaano nga tamot ang makabalayak iti kastoy? Agsimpan ton dagiti dapan ko. Ngam sa anak pa'y anak kabalay iti kastoy. Unay ka tagsimpan, gayam. Sige, mabanta pa ijay kusina. Ta ijay mo nga ibaga, ti masapul mo. Gayam, mabalin mo nga ibaga ti masapul mo ako nam, kabayatan ti panagkapeta. Amo mat nga damaangay a reunion iti pagadalan, saan ka di? Wan, ang maera na nga awanak. Abay, awisan na ka di? Kasano nga awisan ka, no kunamot nga awan ka? Kun kunaklang mat dayjay Kwa. Kababain nga ibagangam, si kalaang ti amok akamangan. Ibagam laeng noan niya dayta. Ita ka lang mat amang ibaga kanya. Kwa kumagayam. Bumulod ako maiti alahas mo, ta aramatak inton reunion. Ha? Alahas, kunam? Uwan kumagayam. Isublik mo't laang apaman amalpas ti paskan. Basta saan mo abay bayagan nga isubli, Awanak iti kaaldawan ti paskan. No awan ka? Kaano ka nga rod nga agsubli Agawidak diti kalpasan ti makabulan. Iso nga isublim adagos, taad namanen papana. Areglado kayam. Ikarik nga isublik apaman amalpas ti paskan. Ay unay mo't daytan nga ikaw kan kwentas. Ay nagdadakkel ti perlas abato na. Iso ti pinilik nanang. Nangina siguro da ito Ay talaga anangina Imbag man, taimpyar na nga impabulod. Iso nga rod nanang. Syakto ti kapintasan iti bado kan alahas. Inton madanon ti paskan. Unay daytan nga ikaw kan kwentas. Nagdadakkel ti perlas abato na. Iso da ito iti pinilik iti nagbuludak nanang. Nangina siguro da ito Ay sigurado dayta. Imbag taimpyar na nga impabulod. Iso nga rod nanang. Ay na, syakto ti kapintasan iti bado kan alahas inton madanon ti pasken. Ay lakit di Alwadam dayta alahas. Nangina dayta. Wen nanang, basta masigurado ka syakto ti kapintasan inton madanon ti reunion. Ay abak mo pa yung dagiti di adal no kasta. Intun malaman ti pasken, bakit? Nakasagana ka din. Magagaran nga roden amang isuot iti gown ken ti alahas ko. Si kanto ti aglang lang a prinsesa iti dayta pasken. Pakaragsakak to da ita nga okasyon.
Adulakit iti umapal kanya. Tilang managapal, ti umapalkan ka. Dinakman kon kontraan. Kontrabida ka manan. Ibagbagak lang ti pudno. Mabalin araamanda ka. Ngam, saan da kang apalan? Basta, addalat ta umapal kanya. Hello, Mare. Mabalin ka kadi adistorbon basit. Sikamat, Mare. Mabalin lang ta, Awan matararamida. Awan ngamin kanyak ti cellphone number ti kaarubam a bakla na laing nga ag-makeup kan agurnos iti buok. Maawa, takti kayat mo asawan. Sige, tayo nakibaga ta umay kami dita. Agyaman ak, Mare. Orayan kayo nga rod dito balay. Sige, apno makitak mo ti ayos mo. An naman ang ti kinapintas ti kumari, numayosan kan aggaw. Magagaran ak paikit din, Mare. Nabayag ajak nagsuot iti gown. Ni, da kayo mati masabat ko nana. Mapan kayo ka di ijay balay da Florence. Hawan, balasang ko. Ay, saan ka di nga inton malam ti paskenyo ije pagadalan? Wala na. Agawid ak matantay nakagsagana. Wen Ay, agsagsagana mo't siguro itan ni Florence. Lakit di nana. Sige nga Rod, agkita kami to ije pagadalan, nana. Ay, wen. Ay, naggarbo kayon tunga ta amin ijay. Amo pa yan, nana. O sige nga Rod, nana Sige, balasang ko. Imbagkat ti saan kayo amauday. Wow! Adda pa'y atiw mo a prinsesa, Mare. Sumilak ti alahas mo. Nagdadakkel ti bato na. Ay na, nagpintas ka, Mare. May bagay ka di matlaang, Mare. Bagay mo launay, Mare. Ay na, nagpintas ka kit din. Siguro, sikat ti kapintasan ni Japaskan. Nga ta, Mare. Saan nga ta nga dapay napinpintas? Tada igatang da iti napintas ag gown kan alahas. Oray napintas ti aggawn kan agalahas, no saan mat napintas ti mangisuot. Sa bagay, pudnot ako nam. Saan abagay ti gown, no saan anapintas ti tao amang isuot. Agsagana ka nga Rudan. Tamapan kami mamat agbuya iti ruwar ti pakaangayan ti paskan. Naarkusan kano ti covered court iti pagadalan. Ijay kano ti pakaangayan ti pasken. Ay na, unay kat ti pintas mo. Sikat isang kakita dagiti kaadalan ka. Kasta ka di? Ay, madamdama, mangrugin ti programa. Kalpasan na, Dance for All, tinaikabil iti programa nga imbunong da. Aywan, kaopisinaan ka din nila kayo mo ti kadwana nga imunog iti covered court. Wen, Roy tinagan na. Kabagyan na kano ni Doro nga sponsor. Anya? Isumit lagayam anapalubusan da asimrot dito'y covered court. O anya, naragsak ka kadimot lang itaarabi Wala, makitak ngamin dagiti sigod a kaadalan ka. Ay, nagdapay saan ko ang mabigpig katakwadan. Kas ko maiti da di alam saan. Asino ka di kasasauti nakakurbata iti stripes analabasit. Di ka din nakagawn iti berde. Mabigbig mo ka di no asino da gijay. Agasawa dan samot talag sweet da. Saan ka di ani totoy di lalaki? Ala, ninsamot mimi di babae. Isuda gayam tinagasawa. Wan, malagip kun. Ni Mimi nga agpaiso ti babae. Ni Totoy mo't ti lalaki. Ay na, nagdakkel ti nagbaliwan da si ka. Ti anak ko ti kapintasan, kan kagarbuan iti suot. Nana, makitam ka din ni Mari Florence. Wen, basang. Uray adda tayo diti ruwar ti covered court. Nawaya makita. Madlaw naragsak launay ti kumari. Naragsak da amin nga agkikinumusta. Ay, sus, adda kumamat kasto yung mapasamak iti batch me. Nagragsak gayam, nana. Nalaing mat tinang organize. Tabinirok na, dagiti kaadalan na.
Ay dakkel tinaitulong ti social media. Iti daytoy apasama. Agpaisot ako namnana. Babaan iti Facebook. Mabirukam ti kayat mo abirukan. Nadano ng tipad-padaanan ta pare. Ti Dance for All. Uy, inak to isala tinapintas nga asawa. Masapula siya ti umuna amang isalakan kwa na. Ay sus, adulakit te. Ti aggagar amang isalay at asawam. Kaya do isumuti kapintasan ni Tarabi ay. Apaman amang rugitit sonata. Isala ko ni misis ko napintas. Kapay, madanagang kamay no isala na tinapintas nga asap. Saan matkit di? Nga masapol asyak ti maununa. Ay, kasla first base. Siyempre saan ko nga ipalubos nga ununa andak? Ay na, nagpintas kan bakit? Sikat ti kapintasan dito'y dancing hall ita arabi. Amom lakay, nagragsak kak ita arabi. Awan makaartap kanya kiti kinapintas. At ikawas kan alahas, siya ti the best. Ay na, nagkasatak, gaputan nakapimpintas ka. Matiritir titing timang kita kan ka, idi lumabas ka iti kalsada. Oray matiritir amin at ang da. Saan lakat ang matiritir titangad mo? Ne. Apa yan? Brown out mo tang. Ay, nagsip na. Jack makita ti dalan kung agsubli ti tugaw ko. Ne. Agliling natlutan dagiti tao. Ay na, ni agkakaribuso damod din. Huwag nga raw, nagsiknag. Ay, urayan tanga agdan tumanan ti silaw. Barang adan nakasagana a generator. Ay, si makikidwa na bayan mo. Anay ko! Nagsipngat matan balasang ko. Apay nag-brown out kat adapay paskain. Ay pan nakairan-rananan. Ay, huwan nga rod nana. Ngam, adamat nangag ko anang ibaga ama panda iti ayan ti generator. Ay, madamdamadan ton silaw. Ay, urayan tayo nga rod alumawag. Diyak makita ti dalan. Sapa iti nag-brown out ka nagkakaribusuda. Ay, win nga rod Kaslada nang igagara anang idep iti silaw. Adda nga tanana? Nang rabak da nga tawon, no? Ay, saan nga umno arabak ti inaramid na no asino manday ta a tao. Ay, agyaman at. Adamat lang ti silaw. Laki, kita ang mana. Nagsakit nila payag ko. Bakit? Agdardara tila payag mo. Kan, awanan dagiti ikaw mo. Ay, sus. Pati ti kwintas. Awanan. Ada nang sipdot, idi nag-brown out. Saan mo ka di anarik na? Kunak nun ay kabit laang, tagkakaribuso dagiti tao. Anya? Ay, una yan. Kan, Ay ko. tagaw mo. Ay, nadaraanan. Ala, agawitan. Taing kaagasan tila payag mo. Ay, narsang tila payag mo. Ay, una yan. Kalasad nga tipisang tilapayag ko. Masapo lang mapanipadait. Kasano pa ito ti binulod ko nga alahas? Ay, kapilitan asukatam ti binulod mo. Tanakababain. Ay, day takot ti kungkunak. Gapo iti ayat mong agpasiikat. Sikan, tinaisarsarak. Pangalaam itan iti isukat mo. Sigurado, nanginaday jay. Anya itan ti aramidak. Alangan na ibagak ka ni Lourdes anasipdot. Ay, day tuyan jay nakunak anagparik na kanyak amade, amapasama. Tulungan dag. Anya ti aramidak. Pangaasim lakay, tatulungan na. Ala, agsukat ka pa'y. Tain-ta ipadait talapayag mo. Uno saan? Kastanan. Aaping agsukatak pa lang. Ay, nakagaon ka kadi amapan ni Dya Ospital. Sapay nadaraan mo't nga road. Nagdardaras met da Florence anagawid idirabi Api nga ta. Diyan ka mo. Kaslad da ilimlimad mo. Anya ko matiilimad ko.
Saan kami nagkuyog nagawid? Takadwa na ti inanakan ti asawa na. Itinagad dati silaw. Napansin ko asaan ang nagsubli iti tugaw na. Ang mga numabutang brown out man, iso nagawid dan. Kasta nga ta? Ay, kuna na simple lang ang tigaw na. Saan mo tabongga mo? Anya nga rod ngay, no iso ti kayat na. Kunamlan prinsesa. Nakita mo tinaggapuantang aglaklako iti alahas. Nangina ti perlas a kapada tinapukaw mo. Pangaasim atay remedyo talakay. Ikarik, sana kung nagbulod pa'y. Kapilitan nga ilaw ko ta ti motor ko. Aglunak, tabasit ti suldok. Ay, gapula ang iti daytang alahas. Ay, una yan. Sige man nga rod lakay. Ikarik at tulungan kang agsapol iti pagbiag tayo. Kapilitan akasta. Tawan kat nga rod masusweldok. Tailon ko kat nga rod. Tapno magatang ta, tikas itinapukaw mo. Umutang tapayin itirwar. Numasukatan ta ti alahas. Saan ako nagbulod pa'y. Promise. Gayam, isubli kon ti alahas mo. Agyamanak Kumusta ti Paskan? Naragsak ka di matla, eh? Ha? Uuwan. Un gayam. Naragsak mat. Eh, Itay pa'y anadlaw ko analiday ka, gayam. ha? Ada ka ti parikot mo? Awan. Medyo nasakit lang amin ti ulo. Iso nga aglaladutak. Kasta ka di? Ay, imbag ta na danon nakita dito balay. Agrubrubwatak ngamin, tada emergency. Inton umay alawas, agsubli ako ni Jay Spain. Kasta ka di? Sige nga ruta. Agawid akong gayam. Happy trip iti papanam. Agyaman na, gayam. Gayam! Si kakadidaytan? Apay akas kala na parigat atakong iti kakutong. Bakbakitanan ti tsuram. Awanan da di sigod a kinapintas mo. Gapo da ito iti perlas a binulod ko idikan ka. Gayam. Di ka maawatan, gayam. Anya ko ti pa kay naigan ti perlas. Nasipdot idi da idi nga alahas. Ha? Imutang kami iti dakkel a kantidad tapno makagatang ak iti kasukat na. Nagtrabaho ak iti husto tapno mabayadan mi ti utang mi. Gapo iti nasao nga alahas, gayem. Anya? Nagrigat ka? Gapulang iti alahas? Katno saan apod no a perlas dayjay? Ha? Peke, jay binulod mong alahas. Anya? Peke kunam, gayem. Katuan. Peke, jay impabulod ko kan ka. Nay, apay asan na mailadawan day taropam. Nagsabat kami ka ni Lourdes. Anya ko matipagladingitam. Nasukatam motten ti alahas na. Day tangarod kat. Imbaga na apeke kanu ti ikaw kan kwintas anasipdot. Kat sino katanta iti pudpud no, di alahas na. Anya? Ay na. Gapu iti kinalaing mo abumulod. Nagrigrigat takat nga raw. Ay na. Peki pa'y mat nga raw di alahas asino katanta. Uwan na rod lakay. Sorry. Iti ka ano man. Jakton agbulod pa'y. Naliksyonan kamat itan. Ngam nalpastan ang nagrigat. Ay una yan. Permi ababawik itan lakay. Apagdarik mat adayaw. Ngamrigat mat iti mano atawan. Ti katukad na.